agus fàilte gu Mòd Ghlaschu 2019 le Fèis TV. 'S e Diciadain a th' ann, 's mise MJ, agus seo na tha sinn air a bhith ris an-diugh. Watch out, Justin Bieber. No One Direction. No duine eile, cool. Tha Fionnlagh a' tighinn. Tha mi a' tighinn. Halò, dè an t-ainm a th' ort? Is mise Jamie. Halò Jamie, math dh'fhaodte coinneachadh, agus cò às a tha thu? Is mise bhon Òban. An t-Òban. Bun-sgoil Achadh na Creige, an e? 'S e. 'S e, glè mhath. Agus Jamie, dè tha thusa air a bhith ris aig a' Mhòd? Bha mise a' dèanamh am bàrdachd an-diugh, bha mi a' seinn an-dè agus bha mi a' dèanamh an conversation air Diluain. Wowie, tha thusa air a bhith uabhasach trang, a bheil thu sgìth? Tha. Tha. Bidh mise sgìth cuideachd. An t-uisge. Cluinn e bualadh air an uinneig, cluinn e sruthadh anns a' phìob, cluinn e bragail air na clachan 's a' cur uisge dhan an dìg. Nuair a thèid mi a-mach sa mhadainn, bidh a' ghrian a' deàrrsadh a-nuas. Air mo chùlaibh Bogha Phroise, sin far a bheil na dathan brèagha. Ach dè idir dhèanadh sinne nan tiormaicheadh an t-uisge suas? Chan fhàsadh flùran air a' mhachair, no am pòran talamh chruaidh, cha bhiodh agadsa no agamsa biadh ri ithe, 's deoch ri òl, cha bhiodh iasgan anns an linne, cha bhiodh bradan anns an lòn. Faigh an t-searrag 's mun cuairt, 's lìon an àird gu bàrr a' chuach. Deoch slàinte fear ghlinne cuaich, 's gun èirich buaidh gach là leis. Là dhó 's mi a-muigh air chuairt, thachair orm fear ghlinne cuaich. Làmh a dhìoladh dhomh san duais, 's gun d' fhuair sinn rud an là sin. Tha sin dìreach eireachdail, mòran taing agus meal do naidheachd. Is mise Coinneach MacFhraing agus an t-seachdain seo tha mise ag obair aig Cànan, bruidhinn vlog a' Mhòid ri daoine. Agus is mise Eilidh NicFhraing agus tha mi ag obair air FilmG, ag obair aig Cànan Graphics Studio agus dìreach son tachairt ri potential entrants aig a' Mhòd. 'S e co-fharpais a th' ann gu bunasach, agus 's e sin a' feuchainn ri dhèanamh ach a bhith a' toirt air daoine videothan agus blogaichean, vlogs mar le V, Beurla, a chur an-àirde air an eadar-lìon, co-cheangailte ris a' Mhòd. Tha FilmG air a bhith a' ruith dusan bliadhna a-niste, agus chaidh a-steach airson, well, son daoine a lorg a bhiodh math, 's dòcha, airson an t-seanail Ghàidhlig, air neo son Rèidio nan Gàidheal, agus tha e air fàs bhon uair sin agus farpais òigridh againn, sinn a' dèanamh cuid den obrach ann an àrd-sgoiltean. Tha aon duais againn son clasaichean bun-sgoile cuideachd agus tha farpais inbheach againn. 'S bidh proifeiseantaich agus oileanaich a' cur a-steach son sin, ach bidh agus buidhnean coimhearsnachd. Treòraich mar chuspair. Cha leig daoine leas sin a leantainn, ach tha e math mar thoiseach tòiseachaidh, oir tha fhios agad, tha e doirbh, doirbh do dhaoine smaoineachadh air aon idea, agus bheir sin beagan cuideachaidh dhaibh, tha sinn an dòchas, nuair a thig e gu scripting. Uill, sin agaibh e ma-thà, Diciadain aig a' Mhòd, deiseil. Chì mi a-màireach sibh. Uair a bha. Cus staidhrichean.